Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepaîkeu zie 29 hemamai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune salia gai ra de lei. Sam peichi gaibe Haipou Jadonang Trust Committee Dima Hasao Assam ne namai kepaîkeu zie 29 hemamai ge lu 91 Haipou Jadonang ku ze hereu lei ze chaibe tingmik Haipou Jadonang du ningtau gaibe dam tew ze 91st Martyrdom Day of Haipou Jadonang tariam ze hangseukia Lodi gene tatkeu gu lei ze sa lei. Lu 91 Haipou Jadonang ku ze hereu lei ze kahame kiba gene chaibe gu tingmik gu tariam ge hesang pei Chief Guest tew ze kezau gai ramme anui gu saibe Shri Ramgalungbe Kome, Executive Member in charge of Sericulture, Supply, etc., North Cachar Hill Autonomous Council, Haflong, Dima Hasao ne Chief Guest tew ze kezau gai gu lei zai hengeutewbe hesang Guest of Honour ze Namketew Newme, President, Zeme Council Assam ne chang gai gu lei ze sa lei. Chidaze ngkeu ne Haflong tong ge anui Zeme lung ze bam leine ne lu 91 Haipou Jadonang ku ze hereu lei ze kahame kiba gene chai gaibe tingmik ningtau gaibe dam tew ze lu gaibe 91st Martyrdom Day of Haipou Jadonang gu ge wang ze kezau gai ra zai program tewphui gai ra hang haimena du kiam gai de lei. Zeliangrong United Front, ZUF kebau gu chairman pepeitewbepeu nai bampeipeu Raitu Chawang ne lokat ne petâ pengeu gene pa hang i makbe ziegene tâtew sau gai lube changge Zeliangrong United Front, ZUF kebau ne pepeitewbepeu kechibe hangge S Kamsan du kelang gai de lei. Anui Zeliangrong hezat gu sipai ZUF ne marasam pau gaime tage rang gai ze Raitu Chawang ne pa hang i makbe ziegene lokat ne petâ pengeu gene tew'nsau gai lube chang ZUF kiangna ne emergency ndui dimki season bam ze penui gu tabam pung helei gai zai penui gu rank tâhube tâ ramme du pung helei gai de lei ze sa lei. Aipau emergency ndui dimki season ge ZUF gu samkahekibe ge wang gaime ze ZUF gu cabinet members, body pei, senior members nai high ranking officer ramme ne wang ze kezau gai de lei ze sa lei. Zai Zeliangrong United Front, ZUF kebau gu ndui bambe hi dimki season ge penui ne hedeudam gaibe ze Zeliangrong hezatme ne kaning bambe degum tak tew dezai wangchang lu ra meibe hangge heki nsam gai de lei ze sa lei. Zai aipau emergency ndui dimki season ge ZUF kiangna gu samkahekibe hige S Kamsan du ZUF kiangna gu chairman hangge kelang gai de lei, ZD Bong Gangmai du ZUF gu vice chairman hangge kelang gai de lei. Zai Adum Hozam Thaimai du ZUF gu Home Affair, H Kamsan du ZUF Finance, G Guiba ne Ministry of Information and Publicity, Frankie Gongmai ne ZUF Defence, Azeu Deisuilai ne ZUF gu External Affair, Sangthongbong Newmai du Social Welfare nai Muchiringyang Gongmai du ZUF gu Art and Culture hangge kelang gai de lei. Zai Zeliangrong United Front, ZUF kebau ne anui Zeliangrong hezatme leine du rang gai ze namai kepaîkeu zie 29 hemamai ge lu 91 Haipou Jadonang hereu lei ze kahame kiba gene chai gaibe tingmik 91st Martyrdom Day of Haipou Jadonang ge anui Zeliangrongme Assam, Manipur nai Nagaland ge lung ze bamme leine ne Zeliangrong kedei hangge kahame kiba gene gum ze Zeliangrong hezatme hang ziegene hereu lei ze chai gai dibe peu Haipou Jadonang du ningtau gabe dam tew ze namai tinggi kunta 6 ge Zeliangrong ki leine ge kachâ tau ba gai ra rang gai de lei. 53 Tamenglong Assembly Constituency gu MLA Shri Zanghem Lungpanmai ne danai kepaîkeu zie 27 kammai ge nteumena tage peichi gai ze Tamenglong District Headquarter gu mpuiki leine ge black topping tew rai ra zai mpuiki ramme maintenance teilung rai ra teitatew rai ra hangge Manipur sokri ne kecharangkang crore 2 kaikeu la lei ze sa lei. Aize Tamenglong MLA Zanghem Lungpanmai ne Tamenglong Ward number 1 Utopia ge tingnai nsangne marasampaume bau media nai kekat che ngau lu ze kampaube hi ge sa ze bazar mpuiki leine ge black top kai kai gu lei ze keraibe ting ge samria tew gaibe luigum ze black top tewchu gai ra hang zai black top kaichu ra hang process loi lu ze la de lei zai kara tingpat te zai mata tewchu gu de lei ze sa lei. Zanghem Lungpanmai ne sa ze mini secretariat mpuiki Council Junction Tamenglong gene chu ze office complex kechang mpuiki teleu chu ra kecharangkang crore 3 Manipur sokri ne kaikeu gai ze la de lei zai hepuak ting loi dezai Tamenglong District Headquarters ge dichu ntochube tabam misongga ze ngaupat ku de lei ze sa lei. Zinai kepaîkeu zie 28 ntak mai ge Assam kedei district 27 ge Assam sokri kangge bambe department kecham kechambe ge grade 3 post hangge pebau ruge mina kechibe du lugut ra hangge Assam gu heluibaume nai leisiname lak 14 ramme du mâchibe kapedeube recruitment exam i ne tatkeu lu ra zai leisiname ramme ne tâtew ’nzei makbe tâtew mak ra hangge namai kapaîkeu lungge pakenabe tingmik tew ze mobile internet service kunta medai tew'nsau gai kedai de lei. Top government official ne sa ze mobile internet service tew'nsau gabe runne mak ze aime district kaisena ge India kedei gu hingde leisikuak pelâng cham cham ze ’nji cham gaibe Section 144 Prohibitory Orders heziemmena pebau tew ze tensambe pheu mak ra hingde exam centre taige kai gai de lei ze sa lei. Assam kedei gu heluibuame nai leisiname lak reu medai chang himreu sime du mâchibe kapedeube recruitment exam aipau grade 3 nai grade 4 post chang himreu hangge leisiname lak reu medai sime du mâchibe kapedeube kapaîkeu hezie ’ngkai kat ’ntak mai, zinai kapaîkeu hezie ’ngkai teset ’ntak mai nai wangrai rabe hechitkeu hezie kereu kat ’ntak mai ge bam rabe exam schedule mâ tâtew ra pehî peting timchak kai de lei ze Assam sorkari ne sa lei. Zai leisiname nai heluibuame ramme du mâchibe kapedeube ze Board of Secondary Education Assam, SEBA ne tei lei ze sa lei. Supertech Twins Tower, Noida, Uttar Pradesh ge bambe heki peset hube hedai lungge heziemmena bambe ki residential flat hai sekui ze kereu mengeu, mânet ramme zube ki shop ’ngkai kat bambe zinai kapaîkeu hezie ’ngkai teset ’ntak mai tinggi kunta kena pie ge dumpuak kiji changchum hai sena teilung ze aipau heki peset hube rakeu ze tew'nsia gai de lei ze sa lei. Aipau heki peset hube kena Supertech Twins Tower ze Delhi ge bambe Qutub Minar sone hube heki lei zai India dei ge railangbe tew ze heki peset hube rakeu ze tew'nsiabe ruge du heki hulangbe rakeu ze tew'nsia gai de lei ze sa lei. Zai marasam pau gaime ne sa ze aipau Supertech Twins Tower tew'nsia keu gaibe tupatbe kera ramme pelane tew'nsi rabe hekeu zie kechum riâ teileu gu lei ze sa lei. Manipur ’mpui heleume ne poine tingkum kereu seruk pui pe zi ne Linthoi Chanambam ne judo ’nthabe zat ge India dei gu ’nda raha gene judoka ’nthabe ge hetu ngampat kai zat makbe hetu India dei hangge railangbe tew ze Judo World Championship Sarajevo ge gold medal kachâ keput gu hetu ngampat kai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze Linthoi Chanambam suage Indian judoka ’nthabe kau ramme ne a gume hetu akat tu World Championship ge ngampat kai zat mak ri de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ’ndu tua de lei.